Mae wedi bod yn brofiad gret, yn dweud, hir, dechreuon ni spel hir yn ôl. Oedd e cyn Covid, oedd e'n bendant yn ystod. Oedd yn ystod achos o'n ni ar piano tu allan y drws fire escape. Ond mae'r cymeriad, mae Miss Prydderch a'i Dosbarth wedi bod yn fy meddwl i ers digawdau erbyn hyn, a dweud y gwir, a mae cael music Seiriol i helpu cario'r peth yn, wel, mae'n fraint. O'n i jyst fatha, dwi'n licio'r bus yma lle maen nhw'n mynd hys. Yn cael hynna, troi hwnna mewn i hook, a wedyn troi mewn i chydig bach o sort of soft shoe charm ballad. Mae jyst mynd adeiladu, be am hyn. Seiriol fel pe bydde fe'n gallu darllen yn feddwl i a throi geiriau fel wsh bant â ni i swnio fel rhywbeth canadwy. Hwn yw'r bit hoff i mewn unrhyw broses pan mae pawb yn dechrau clywed beth sydd wedi bod yn ymhen i drwy'r amser. Mae capacity'r cast yma i just lawrlwytho yn sydyn yn syfdanol. A mae lleisiau dad o'r bobl yma. Mae'n deimlad o gyffro hefyd. Mae'n ffizi dydy. Ydy, mae'n ffizi.